Ogcotshiwe. She has a message evela ezulwini for us tonight. I want you to open your heart as you clap your hands and welcome Pastor Malitsatsi. We can do much better than that. Let's honor njengabantu who are ready to receive the word. Hallelujah. Hallelujah. If there's an empty chair phambi kwakho, ungene phambili masinyane. Ngiyakuzwa, mama. Ngothando lwakho sathengwa ngenani eliphakeme. Baba, siyabonga. Baba, siyakubonga. Ngothando. Ngothando lwakho sathengwa ngenani. Baba, siyabonga. Baba, siyakubonga. Ngothando. Sathengwa. Hallelujah, bazalwane. We may be seated in the presence of the Lord. Sathengwa ngenani eliphakeme. Hallelujah. Singeke simbonge na uNkulunkulu ngakonse akwasenzela khona eCalvary. Hallelujah. Praise the Lord. Ibongwe inkosi. Ngiyabingelela ntambama egameni lika Jesu. Ngiyadumedisa ka lebitso la Mfundisi Jesu. nomama, ngiyabingelela. Le ntate re a The leadership dumedisa. of the house, Baetapele ka the ntlong. servants in the house, Bashumi ka ntlong. omama, obaba, intombi Bomme le bontate, nensizwa. bosesi le bo abuti. Ngiyabingelela ebusuku egameni lika Jesu. Ngiyadumedisa busiku ka lebitso Are we la still Jesu. happy to be in this place? Sisathokozile ukuba kule Ngicela ndawo. ukubona abazalwane abathi, "I'm so excited to be in this place." Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Amen. Amen. Already isikhathi siqalile, songijahe sona babumlangeni. Bathe nje ngibambe imic usiphelela to start. I would like us, bazalwane, to greet our visitors Ngingathanda sibingelele here at abazihambele. home. We love our visitors Ekhaya so much. siyayithanda If I ihambeli. call your name, please ngicela ungangidleli isikhathi. Just give me a wave Uphakamisele so that we izandla. can celebrate you. Sikungaze Amen. nawe sikuthokozele. Sivakashelwe namhlanje, bazalwane, uAviwe Asemahle. Amen. Hallelujah. Thank you, Sisi, for coming. Amen. Usiphumelele Zikhali, where are you? There we go. Amen. Amen. We Hallelujah. celebrate you. And Jonas Ntoleng, Jonas, there we go. Hallelujah. You are welcome. You are welcome. Hallelujah. And we have Saul Madumo. Saul Madumo. Hallelujah. Amen. Amen. Praise Jesus. the Lord. You are welcome, bazalwane, into the house of the Lord. This is the house of the Lord. We preach Christ and we love Jesus and we love you. Amen. Hallelujah. Cela siyezwini lenkosi, bazalwane, without wasting any time. Khona Jesus. inyama ikhathele. Hallelujah. Ayo, niyezwa, Ngiyezwa nama voice lapha ku worship welele. I wonder kusasa kuyoba yini. Hey, nibekile nje ama ginger tea yonke le ama fisherman sweets. Praise the Lord. Amen. Ibongwe inkosi. Cela sivule izwi, bazalwane, sizovula amazwi amathathu. Amen. Ngeke ngizocela nje bamlangeni sivule uMatthew chapter 27. Sizofunda from verse 57 to 61. And then we're going to open the book of Colossians chapter 2, verse 6 and 7. Amen. And then if we can open our theme scripture as well. Hallelujah. Yes, the book of Colossians chapter 2, verse 6 to 7. Amen. And then we will also open our main scripture, which is in the book of Colossians. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Let us read, Babu Mlangeni. Amen. Colossians chapter 3, verse 11. Amen. As sizoqala nje nge book of Matthew chapter 27. Amen. Ethi, "Now when evening had came, Manje ubusuku sebufikile, there come a rich man from Arimathea. Kwafika othile ocebile His wase-Arimathiya. name was Joseph, Igama lakhe kwakunguJosefa. who himself had also become a disciple of Yena Jesus. naye uqobo wayebe umfundi This kaJesu. man went to Pilate and asked for the body of Jesus. Lona waya kuPilato ecela umzimba kaJesu. Then Pilate commanded the body to be given to him. UPilato washo ukuthi akanikezwe umzimba Then wakhe. Joseph had taken the body, he wrapped it in a clean linen cloth Wawuthatha uJoseph umzimba kaJesu wawusonga ngelineni elicolekileyo and laid it in his new tomb, which he had brought out of the rock. Wawubeka ethuneni abayelithengile. And he rolled a large stone against the door of the tomb Wasondeza itshe elikhulu phambi komnyango wethuna and departed. Wabese yahamba. Ngiyathanda ukuthi ivezile, baba uMlangeni, ukuthi wayesewahamba O ile a tsamaya. Ngoba bese kuphelile. Hallelujah. We will read the book of Matthew chapter, the book of Colossians chapter 2 verse 6 and 7. "As you therefore have received Christ, Ngakho njengalokhu nimamukela uKristu Jesus the Lord, uJesu inkosi, so walk in him, hambanini be kuye, rooted and built up in him, nigxilile nakhiwe and kuye, established in the faith, niqiniswe ekukholweni, as you have been taught, njengalokhu nifundisiwe, abounding in it with thanksgiving." Nivame ukubonga. Then let us go, Babu Mlangeni, in the book of Colossians chapter 3, verse 11. That is our theme scripture in the name of Jesus. Isihloko sethu sephasika egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela ukuyifunda nge-Amplified. Amen. "A renewal in which there is no Jew or Greek, Ukwenziwa kabusha lapho kungekho khona umJuda nomGreki, circumcised and uncircumcised, ukusoka nokungasoki, nor between nations, whether barbarian or Scythian, owezizwe noma umsikithe, nor in status, whether slave or free. Isigqila noma okhululekileyo, But Christ is all and in all." kodwa uKristu yikho konke. So believers are equal in Christ without distinction. Amakholwa ayalingana kuKristu ngaphandle kokubaxazulula. Baba, izwi lakho liphilile linamandla nasebusuku uNkulunkulu wethu namandla asizele lona. Khuluma nathi uNkulunkulu wethu namandla. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Hallelujah, bazalwane. Ebusuku ukuthi from the tomb to the fullness noma from the tomb to overflow. Ukusuka ethuneni ukuya ekugcwaleni noma ukuya ekuchichimeni. Hallelujah. Hallelujah. Because in the book of Colossians lesifundile chapter 2 verse 6 Book yabaKolose chapter uthi, 6, as you have received Christ othi Jesus, lokhu namukela uKristu Jesu, there are levels. Hallelujah. kunamazinga. Mawuqeda ukumamukela, you walk in him. Ha o fetsa o mamukela o tsamaya o le yena. And I can say you walk in him for a while, Bengathi uhamba but you need to kuyisikashana, grow in kodwa walking in him. udinga ukukhula ekuhambeni You get to a naye. level where you are being rooted in him. Ufike ezingeni la You can be ugxiliswa rooted khona. in him for a while. Ungagxiliswa kuyena And then there isikhathi, is coming a building up in him. bese kuza isikhathi Then you sokwakhiwa are kuyena, established in the faith, bese uyaqiniswa as you have been ekukholweni. taught and abounding in it with Lokhu thanksgiving. ufundisiwe bese uvama ukubonga. And allow me to say, when we say Christ is all in all, Ngivumele mangithi uKristu yikho konke it's kukho people who konke, have walked with Jesus abantu abahambe and they noJesu go to a level of an overflow bafike ezingeni or a lokuchichima level of fullness. noma ezingeni lokupheleliswa. Hallelujah. Ayibongwe inkosi. This book, Bazalwane, it's so powerful. I've tried to read it in so many versions, especially the fact that you need to be rooted and built up in him and established in the faith. Le ncwadi yamangazi ingakho ngizama ukuyifunda ngendleleni ngoba ithi ugxiliswe wakhiwe ekukholweni. Amanye ama-version athi be strengthened in the faith as you were taught. And overflowing with Amanye thanksgiving. athi uqiniswe ekholweni njengalokhu wawufundisiwe uchichime nangokubonga. Amanye easy transaction it continue to believe the true message that you were taught. Athi qhubeka ukholwa umlayezo weqiniso wawufundiswayo. Praise the Lord. Ayibongwe inkosi. Hallelujah. Haleluya. Nge-NLT ithi let your roots grow down into him Athi azizinzi impande zakho and kuyena let your lives be built on him. Ukuphila kwakho kwakhelwe Then your kuyena faith will grow strong in the truth ukukholwa kwakho kuzokhula qine you were eqinisweni taught. Okusho ukuthi owalifundiswayo. as we are here now every Sunday we Lokhu come, silapha as isonto we are being nesonto taught, as the word of God is being preached, sifundiswa izwi likaNkulunkulu as we are lishunyayelwa seated down, something must be happening. Lokhu uhleli phansi kufanele kube khona You need to be okwenzakalayo moving njengomzalwane. Kutlhokala ube umuva So ngiyakuzwela wena whom you just come ngama fortnight. Madimabi ho wena You tlang ka come this week, you di-fortnight. don't come next week. Uyeza kule viki awuzi This month kwelizayo. you've been attending, the following month you are not Kule attending. nyanga uyangena kulenye elandelayo I-growth awuzi. yakho, it cannot be measured or it Ho gola cannot wa hao, be seen. ho ka se kalego wa Even in the bonahala. spirit realm, la bekumele ngabe ubusukhona. Nakwelikamoya mo tlamehile ngabe Awukwazi uteng. ukukhula and ufikelele lapho. Ha o kgone ho gola o Because the fihlelle truth of the moo. matter is once you have received him, Iqiniso ma o se o you mamukele walk yena, in him, uhamba then ukuye there is a rooted in him, bese kuba nokugxila then there is a kuyena. build up in Bese him. kube nokwakhiwa Zonke kuyena. lezi zinto zenzeka under a teaching. Tsohle tsa nnete Uthi tsa la Paul, qala just thutuwa. as you have been Athi taught. lokhu Ezinye izinto nifundisiwe you cannot learn them by yourself. Ntho tse ding o ka se Yes, reading the ipalele Bible tsona. at home, it's nice and it's Ukufunda good. iBhayibheli ekhaya But it is kulungile. not enough. You need to be taught these Kodwa things. kwanele kudinga sikufundise lezi zinto. Praise the Lord. Ayibongwe So I'm here. I inkosi. want us bazalwane ukuthi from the tomb we're moving to the fulfillment. Ngifuna sibambe ukuthi ukusuka ethuneni siye ekugcwalisweni. Praise the Lord. Ayibongwe inkosi. There's one thing I loved about this theme scripture, Baba Mlangeni. Kunento engiyithande ngalesi Uma sihloko uPaul a distinguisha Ha Paul ukuthi arroganza Christ is all in all. ukuthi uKristu yikho konke kukho konke. Athi whether you are Jew or Athi Greek, noma ungumJuda noma okusho umGreki ukuthi Christ is all in all. Kristu yikho konke Whether you are kukho a konke. Gentile, whether umZulu, whether umSuthu. O ka ba moGentile Mosotho le And the moZulu highlight one, mfundisi, for me, into edwetshiwe it was whether yaphakanyiswa. circumcised or uncircumcised. Ukusoka noma ukungasoki Ukuba circumcised, bazalwane, it was a Ukusoka. big thing. Kwakuyinto It shows enkulu ukuthi you have a covenant with ibonisa uNkulunkulu. hathi una le covenant That was le Modimo. distinguishing from people that were living Yayahlukanisa abantu abaphilayo in paradise mane and in the land. paradise Ukuba nasemhlabeni circumcised, it's a big deal to the Jew. Uyobulanela into Oh, eholo asizwe ubuJuda eBhayibhelini uNkulunkulu avakashela anyone. Arutwa Modimo Noma the tjhakela miracles anyone. that were recorded in the Old Noma Testament, imangaliso ebhalwe most of them are the people who had a covenant with God. Esiningi sazo kwabantu ababenobudlelwane He could noNkulunkulu. just ayehlisa imana nje Unakathewusa for the mana. people that he had a covenant Ungathi with unana them le-covenant through libona. circumcision, Ngokuthi sis noma sister. ngokusoka. If this scripture was not here, Uma lo mbhalo ubungekho lana, besizolalela nabo laba bathi uJesu wamaJuda. nalixotheletha liba Because Jesu uNkulunkulu kwabaJuda. wayene covenant Kaba Modimo na le covenant le Bajuda Wasikhethela isizwe sakhe Akhethela lefatshe la azohamba hae. naso A tlo tsamaya le sona. abonise ukuthi unguNkulunkulu onjani. Abonahatsa hore ke So we Modimo. were exempted. Sasihlutsiwe We thina. were out of the covenant. Sasivalelwe But on the kwisivumelwano. night lapho azohlatshelwa azobanjwa khona Suka neke azobethelwa khona Atho ya lithi sefapano. iBhayibheli uma ehlephula isinkwa Babili ha tlerula epha borotho. abafundisi bakhe Afa barutiwa athi ba hae. lokhu ngumzimba wami Yani ke ohlatyelelwe mmele wa wona ka o tlelotseng athi lona. leli yigazi Yani ke madi a ka elachithekela nina tsholotseng to ka lona. establish a new Ho emisa covenant. covenant e Okusho ukuthi ntjha. the new covenant Okusho ukuthi isivumelwano nami as esisha. a Gentile Nina ngiyangena motho wa ka ntle ke kwi-new tsene. covenant. Kwisivumelwano AkunamJuda, esisha. akunamGriki, Ha hona Mjuda le akunayo o-rich, akunayo Ha hona o-poor. humeng le It la is a new tlhokotsang. covenant Kunesivumelwano that Jesus esisha. Christ has established uJesu with his asimisileyo. own blood. Ngegazi. Ngezwi Therefore lakhe. be rest assured Qiniseka ukuthi manje. Christ is all in Ukuthi all mkhulu. and Christ is also in Khulu you. kukho konke nakukho Christ is khona all in kuwe. all for the Jewish. Ukukho Christ konke is all in kubuJuda. all for the Gentiles. Uyikho konke kubantu Christ is all in bezizwe. all for everybody. Abantu bezizwe kubo There's bonke only abantu. one thing yokungena kulento, and it is salvation. Insindiso. Just as you have received Christ, Nokumamkela uKristu. there is no division. Akukho The qualification is one, Asikho and the isidingo qualification sokufundela. is salvation. Ukuthi Then you usindiswe. also, you are entering into the new Na covenant ungena that esivumelwaneni Christ esisha. is all in Ukuthi all. uKristu uyikho konke kukho konke. Natho wethu, namo wami, Nina ke wa ka. ngoba ngegazi elachitheka 2000 years ago, 2000 years a new morago. covenant was Isivumelwano established. esisha samiswa. Efaka mina. Akanyana. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ayibongwe inkosi. Lichithekile igazi 2000 years ago. Isaya. Belichithakalela mina nawe. Anatholela nani wena. Ukuthi nathi asingayibuki Le lento gore ne sa e sheba bese jwale. uthi akusiye yakho. E re ha se ya But rona. buka lona lento Empa sheba bese yona uthi yane. name yami. Gore le nna ke ya ka. Praise the Lord. Ayibongwe Fikile inkosi. uJoseph. Fihlile Josefa. Umvangeli uGambushizo luyibeke Fanele kamnandi ubele botse ukuthi mabane. wafika weza wazothatha O re uJesu. fihlile tla tlo nka Jesu. Hallelujah. Ayibongwe He's inkosi. now buried and he's now in the tomb. Usengcwatshe And usethuneni lithi iBhayibheli manje. after he wrapped him up Ithe emfake semsongile. ethuneni Amukenya lithi lebitleng. wahamba. Itha There was a tsamaya. big stone Kwakunetshe and it was elikhulu. rolled by the door. Elasunduzelwe emnyango. Hallelujah. Ayibongwe What inkosi. looked like a defeat, Okwakubukeka njengokwahluleka. what looked like it was the end, Okwakubukeka it was njengesiphetho. actually the beginning. Kodwa kwakuyisiqalo. It was actually victory. Kwakunqoba. So the tomb represents something deeper. Bazalwane. Ithuna limele into enkulu. When Jesus was going there in the tomb, uJesu I want eyethuneni. you to look at this picture. Ngifuna ubheke lo Ukuthi mfanekiso. that person that was in the tomb, Ukuthi umuntu owayesethuneni. umuntu owayehamba phezu Ke motho kwamanzi, o tsamaileng hodima umuntu metsi. aboPeter bambuka Ke batho Petro bathi ba mo shebile. ungubani lo? Ba re ke mang yono? Hallelujah. Hallelujah. Umuntu yathi ngelinye ilanga basemanzini Ke motho ka tsatsi le kwavuka le metsi. isivunguvungu. Wa tsoga moya o Yathi moholo. bemvusa E ba mo tsosa. wakhuluma A bua nesivunguvungu le moya. wathi masithule A re sithi du sithule se sa and it tjho selo. obeyed him. Kwaba jalo. Khuluma ngomuntu Ke bua mina ka motho who was nna. able to cast out demons. Owakwazi ukukhipha I'm speaking amadimoni. about a person Ngikhuluma who could just ngomuntu speak a word Owayengasho and izwi. whoever that was sick, Loyo he would ogulayo. receive healing there and Amkelisa there. ukuphila lapho And he nalapho. was now buried. Manje It seems wayesengcwatshiwe. like wonke amaphupho were Go buried. bonagala ka re toro di Ithemba patilwe. was sealed Tshepo ne and ikwetse. prayers were Imithandazo unanswered. ingaphenduliwe. Imagine Peter out of all Cabanga uPetro who kubo denied bonke him three times. owamphika kathathu. And he went and yathi mayisezwile ukuthi uzushonile ungcwatshiwe. Asetha utlwile Just uthwile. imagine ukuthi how much condemnation Bheka ukuyilahla kungaka. abeke nayo kuyena. A na le gona The yena. tomb bazalwane Ithuna represent phakathi ngobusuku. la re ka mo hara Lapho bosiu. khona when hope is all lost. Lapho ithemba Elithi liphelile. iBhayibheli E reng Bibele phakathi nobusuku. hara bosiu. Athi ohlabelelayo phakathi nobusuku. Hara bosiu. Lapho khona inhliziyo yami idangele Bona khona. pelo ya ka e Athi fokotse. ngizovuka A ke ngithandaze. tla tsoha ke rapela. Hallelujah. Hallelujah. Ithi iBhayibheli weeping Ithi iBhayibheli ukhala may endure for a night. kungaba babusuku. This is when Jesus was in the tomb. Ilapho uJesu When ayesethuneni. you are in the Lapho midnight, phakathi where nobusuku. there is weeping, Lapho kunokukhala. because the Bible doesn't say joy Ngoba is in the iBhayibheli night, alithi but mjabulise ebusuku. it's weeping that is Kodwa in the ukukhala night. kusebusuku. He's in the tomb. Sethuneni. All hope is lost. Themba lonke lilahlekile. Just think as if you didn't even know that. Sunday is coming. Cabanga ukuthi bubungazi isonto But you look at liyeza. Yourself and you get to that level Kodwa usibuke bese just as the uphela kulelo zinga. Disciples were. Njengalokhu Lapho abefundi khona ithemba babenjalo. liphela khona. Bona ithemba lifedile. This is the midnight. Ke bosiu gara Baba bosiu Mlangeni, mona. lapho owesifazana Mona mosadi who was suffering with the issue of blood. owayenokuhlupheka Lithi kwegazi. iBhayibheli for 12 years. Ithi iminyaka But engamashumi uma nambili. kuyiveza kahle uthi wayezame ngakho Irona konke likile ayenakho tsohle a nang le to tsona. receive usizo. Go thola So the thuso. tomb, when I say represent the midnight hour, Ithuna mangithi limele this is isuku. where Ke owesifazana, mona wa mosadi. even though esezwile ngoJesu, Nanasetsa utlwile but ka uJesu Jesu. engakafiki, Empa Jesu a sa noma fihle. angakezi ukuthi uJesu A sa khona, utlwe Jesu o fihlile. ezama ukuthola A impilo, leka ho thola athathe mothuso. imali yakhe, A nka tjhelete ya ahamba hae. enyangeni, A ya hoping dingakeng. Ukuthi usizo A angalithola, tshepa hore a ka thola abhadala thuso. imali eningi, sis A noma patala sister, tjhelete tse efuna ntsi. Usizo, A batla and thuso. go back E buye. And remain the same. A buye njalo isimo sakhe. Imali yakhe wayeseyichithe yonke, Tjhelete ena e feditse yohle. wayesephelelwe yikho A konke. felletse ke tsona That is tsohle. The midnight Kodwa hour phakathi when kwabusuku. uBartimaeus, Mon every Bartimaeus. morning he was going to the same spot, endaweni efanayo. Begging and begging and begging, hoping that Messiah will come, Ethemba ukuthi uMesiya knowing very uzofika. Well ukuthi no one will help him Azi but the ukuthi Son akekho of David. ongamsiza kodwa And indodana every morning kaNkulunkulu. as he wake up, Ithi and phaphema he's standing evuka. on the same position, Eme endaweni he's standing on efanayo. The same corner, Eme khona doing same efanayo. Thing over and Enza into over efanayo again. ayiphindelela. It is the midnight hour. Kuphakathi kobusuku. Don't know what is your midnight Kodwa hour. yini uphakathi kobusuku Maybe bakho? it was the moment where you received bad Mhlawumbe news. lapho wathola iindaba ezibuhlungu. Normally kuvele kufiphale kube mnyama. Ufitlhela uba bosiu bo ntsho. Amehlo avulekile kodwa ungaboni Mahlo a lutho. bulehile empa o sa bone selo. Isikhathi Ke sobumnyama. gara bontsho. Isikhathi Ke sobumnyama. gara bontsho. It is when, even though the Bible have mentioned, Ke lapho noma even though the Bible in iBhayibheli the book of Habakkuk noma encwadini said, kaHabakuk mentioned that write a vision and make it isho ukuthi plain, bhala umbono wenze and the ucace. Runner will run with it. Ogijima izogijima But nawo. Kunala ifika khona. Kunani bayifitlhela Ithi khona. Khona at the appointed Ithi time, ngesikhathi it esifaneleyo will come to forth. Even uzokwenzeka. Though it tarries, Noma ubambezela. If it delays, Noma that ubambezeleka. Is the midnight hour Kuphakathi where kobusuku. It is tarrying, Lapho where there is kubambezeleka. Delay. Lapho And you ask kunokubambezeleka. Yourself, Uzibuze will I ever get this ukuthi baby up and ngiyophuma running? yini kuthi Will kulento. I ever get this baby going? Iyokwenzeka It kodwa seems like lento. I'm working backwards. Kuzwakale ngathi ngibuyele emuva. It's midnight hour. Phakathi kobusuku. While Jesus was just in Lapho the tomb, uJesu esethuneni. And there was just silence. Kwakunokuthula. And kuba yazi kaningi during those times, Lezo ikhathi. That is the seasons lapho khona abantu abaningi they take their own lives. Nako manu batho ba ipolaya Lezo bona. inkathi inkathi lapho khona surely Ke batho ba Judas nnete. Took his own life. UJuda athatha impilo Those are the yakhe. Season or the times lapho khona even the enemy Izikhathi lapho thola nesitha opportunity to stand sithola monyetla wa ho and preach ema to you. se rere ho Ukuthi wena ayikho lento. gore ayiyo ntho yane Ayikho lento. ayiyo ntho ena. This is a moment where you receive. Isikhathi lapho wamukela Unfortunately, your application was lapho successful. kuthiwa khona isicelo sakhe This was asiphumelelanga. Not the first or the second, Kwakungesona but this esokuqala was the many esesibili applications that you've kodwa submitted. icele ey'ningi lezo But every oyifakile. Time when you receive your email, Kodwa njalo uma you uthola get a i-email message that says, unfortunately, you did uthola not make umlayezo it. othi igazi elimbi akwenzakalanga. Seasons of darkness in life. Iy'khathi zobumnyama And the empilweni. Sad thing ukuthi you don't know how long it's gonna take. Into ebuhlungu ukuthi awazi izobe isikhathi eside Yes, we know kangakanani. By now that Jesus was in the tomb only for 3 days. Sesazi manje ukuthi uJesu wasethuneni iy'nsuku But ey'ntathu. in reality is you don't know how long it's going to Kodwa take. eqinisweni empilweni The awazi reality kuzoba is you kude don't know how kangakanani. long it's going to take. Awazi kuzoba ubude I don't obungakanani. blame Peter when he went back to fishing. Asimahlulele uPetru Because ebuyela kahle kahle, ukodoba he was condemning himself. ngoba wayezahlulela And there yena. was no hope. Kwakungenathemba. Praise the Lord. Ayibongwe inkosi. Hallelujah. Haleluya. But iqiniso bazalwane Empa nnete ukuthi phuthego even in the tomb ukuthi nasethuneni Christ was still on. He was not defeated. Oh, I don't care ukuthi usebusukwini obunjani, ukuthi usebumnyameni obunjani. But even in that situation, nakuso leso simo ungasebenzi unjalo, usashumi go le jwalo kungahlangani go sa kunjalo. tlhakane go le But jwalo Christ is still kodwa on. Kristu useyikho konke. Noma kungaba yisikhathi Na o ka ba esingakanani. ke nako e jwang Oh, nokwesifazane le owayenesifo mosadi somopho mona wa for phamomadi 12 years. mengwaga e 12 uBartimeyu ozalwe uBartimeo a ayimpumputhe. tswetswa sa bone Christ was still uKristu on. wayeyikho Christ konke. was still on. uKristu wayeyikho konke. He was not defeated. Yes, Wayengahlulekile. he is in the tomb. Yebo But that usethuneni doesn't mean it was the end. kodwa kusho isiphetho That doesn't leso. mean ukuthi he was powerless. Akusho ukuthi uphelelwe That doesn't mean ngamandla. ukuthi it was finished. Akusho ukuthi Just kuphelile. because you don't see what he's doing, Ngoba bona it wenzani doesn't mean he's not doing anything. akusho ukuthi akukho Lithi akwenzayo. iBhayibheli noma ethule, Bibele kodwa rathutse impendulo ikhona. bakarabo di So ukuthi teng uthule, O re ukuthi uthutse. angiboni ukuthi Akuboni wenzani, wenzani akusho ukuthi he's akutsho powerless. hore o hana matla. Akushintshi into ukuthi he is able Akutshintshe hore wa to do kgona abundantly ukwenza exceedingly. okungaphezulu ngaphezulu. Ukuthi anguboni umsebenzi Hore ke bone awenzayo moshomo a o etsang empilweni yami, bophelong ba ka. akumehlise esihlalweni Akumotheose sakhe. setulong sa Kodwa hae. noma ethule, Empa la thotse. impendulo Karabo e ikhona. kgona. Noma ethule, Thotse. nayo kusaseyimpendulo. Esale karabo. He is in the grave. Usethuneni. As we are looking outside, Sibhekile ngaphandle. asiboni lutho. Asiboni But silo. noma esethuneni, Kodwa he is nasethuneni still at work. He is still doing what he came here to do. Usenza He is still moving things around. Usasebenza izinto. IBhayibheli wayehla wayehayidesi. Abo Peter, they were not seeing what he was doing. Babengabona Oh, kwenzayo. Maria Magdalena, OMagdalena, Mary, they did not Mary. see what he was doing. Ababonanga kwenzayo. IBhayibheli le verse esifundile Bibele mo re in the balele book ngona. of Matthew, Encwadini ithi kaMatthew. Joseph wahamba, Ithi uJoseph bathi wahamba. uMaria bahamba, OMaria bayema. bahlala babuka ithuna, Badula bashebela babuka lebitla. itshe elibekiwe Bashebela litho ethuneni, leliholo. baphelelwa ithemba. Bafela ke Kodwa themba. kusho Empa ho tjho. ngoba ubone, Ngoba na o Oh, even mone. though he's there, Hore hana matla. even though bazalwane, Oh, mama the reply was unsuccessful. He's still at work. He's still building you up. Usakwakha. You are still being rooted in Usakhiwa him. wena Even uyaqiniswa. though Nanoma things azihlangani, dintho di sa tlhakane but he's still at work. kodwa 3 usesemsebenzini. days later, Iintsuku the ey'ntathu stone would be rolled away. kuzosuswa itshe. Sunday is coming. Isonto liyeza. Sunday is coming. Yeza isonto Just lakho. hang in there. Bambelela lapho. Bible says, Hey, weeping may endure for a ukhala night, ngoba ngobusuku joy kodwa injabulo it will never stay in the weeping season. ungaleziphutha It ngesikhathi will never stay down. ungahlali It phansi will never. ayizukuba Noma ungazama ukumishiya uNkulunkulu, utluela kodwa modimo ngifuna ukukutshela namhlanje ngitokutshotsa ukuthi kajeno ungamshiyi. ore se ka ba mo Because tlohela joy is ngoba coming. injabulo iyeza. Fani with these disciples. Bafundi Umfundisi wayeshara ngabo moruti nashara on ka bona Wednesday. Elithi olwesithathu iBhayibheli bese behamba ebhibhile babuyele nebatsamaela emzini yabo. bakgutlela Do metseng not ya give bona up on God yet. ungalahleli ithawula Walk nkulunkulu with him enough unkulunkulu uzokwenza until you see kuze kube the finished uyakubona work. umsebenzi Because opheleleyo mawuqalile umsebenzi yathome empilweni yakho bophilong ba hao uyeyedwa. yena It's fela not the enemy. Oh, It's It's not even you, Akuwena but nawe. uye yedwa Empa ke yena ozawufeza. a tlo fetsang. Do not give up on God. Ungalahlela ithawula nkulunkulu. Do not. Ungamyeki. Because joy is coming. Ngoba injabulo iyeza. Just be like Paul and Silas. NjengoPaul Elithi noSawuli. iBhayibheli bashawa. Bibele babethuwe. Balinywa imizimba Babethwa ngemvubu. imibili yabona. Bayophoselwa ejele. Bayolahleelwa tronkong. Phakathi phakathi. Hara Baboshwe tronko. izandla. Batlama Baboshwe matsoho. iminyango. Batlama Kwavaleka maoto. kwavaleka iminyango Bakwala yejele. limabata Kwabonakala tronko. engathi kuphelile. Kwabonahala nkare o Kodwa siza fedile. iBhayibheli. Empa re utlwa Lithi Bibele. phakathi nobusuku. Hara bosiu. NoSilasi Paul le Sila bathandaza. ba rapela. Badumisa uNkulunkulu. Ba rorisa Morena. Uthi Book of Psalms, in the midnight hour, Phakathi kwabusuku. rise up and pray. Phakama uthandaze. Rise up and pray. Vuka uthandaze. That is what's gonna be rooted. Iloko That's what's kuzokuqinisa. gonna make you to be rooted. Iloko kuzokuqinisa. Paul noSilas Paul le Sila ababukanga amaketanga, abasheba diketane. ababukanga iminyango Abasheba ejele, mabati a tronko. ababukanga imizimba yabo. Abasheba mmele ya bona. They didn't even nurse the pain they were feeling. Abazange banaka But ubuhlungu bayeka ababuzwayo. bona. Empa ba shebile ba Babuka isihlalo sobukhosi. isitulo sabukhosi. Bathi wena uphakeme, Wena uphahame. awulinganiswa nalutho. Asilinganiswe nesilo. Bathi kubo bonke oThixo, Badimo botlhe. ufanelwe O yindumiso. tshwanetse ke thoriso. Phakathi Inkosi nobusuku, enamandla. phakathi nobusuku, Hara bosiu. rise up and pray. Vuka It is uthandaze. your rooting season. It is Ukuqiniswa your kwakho. building up season. Ukwakhiwa kwakho. Because you need to level up. Udinga ukuphakama. You have graduated Ugraduate-ile on wena. petty things. Kwizinto ey'ncanyana. uNkulunkulu sekakuthembe Modimo o ngezinkulu. tshepile ka dintho. Rise up and pray. Vuka uthandaze. Worship the Lord. Khonza inkosi. Vuka uthandaze. If Christ can be all in the Uma grave, uKristu ezoba yikho konke then he can be all in your futhi situation. engaba yikho konke esimeni sakho. Bantwana bakwa-Israyeli Ba-Israyeli bazithola baseGibhithe bayithotse bale eGibhithe for years and years. iminyaka Over neminyaka 400 years. kwaba iminyaka ezinkulungwane ezine Bayigqila balimakhoba for 400 years mingwaga eyi-400 in a place of bondage. Endaweni yokuboshwa In a place where their destiny was buried. endaweni lapho ikusasa In a place libulewe where hope seemed dead. Indawo lapho ithemba But just lalifile like Jesus, kanjalo njengoJesu whom did not stay in the grave, ongahlalanga wafela ethuneni noNkulunkulu akavumanga le Modimo a dumela ukuba bahlale gore eGibhithe. ba dule Egipita. Israel did not stay in Egypt. Israel akahlalanga uNkulunkulu eGibhithe. Wabakhipha. Modimo ile a ba ntsha. Hallelujah. Ayibongwe inkosi. uNkulunkulu wabakhipha. Modimo ile a ba ntsha. Just as you have received Christ. Njengalokhu wamukela I want to uKristu. say when they were after all the miracles, Ngifuna mfundisi, ukuthi emva kwey'mangaliso zonke after uNkulunkulu esedile ngabonke abonkulunkulu Modimo baseGibhithe, asetsa a shebane le badimo ba now Egipita he makes a final miracle. Wenza ummangaliso wokugcina. Allow me to say it was not Moses owakhipha abantwana Kumele ke re bakwa-Israyeli. ne se Moshe a ntshitseng Moses ba-Israyeli. was only leading them out. Moshe yena nabayetela But it was pele the Lamb of God kodwa kwakuyiwundlu owabakhipha abantshitseng eGibhithe. Ebahathalabasaya. Oh, praise the Lord. Ayibongwe It was inkosi. God himself KwakunguNkulunkulu uqobo owabakhipha. Yabantshitseng. Just as you have received Christ, Njengalokhu namukela uKristu walk in him. Hambani nikuye. Just as you have received him. Okunamukela uKristu. When you read in the book of Exodus chapter 13, Mawufunda ku-Exoda when 13 uNkulunkulu atshela uMoses what to do, Modimo a laya motho gore a etseng. Uthi kuMoses, O re go Moshe uthi you need to do this. Uthi udinga ukwenza lokhu. Athi kuMoses, A re go Moshe nizotshela abantwana o tla bakwa-Israyeli jwetsa bana ba Israele ukuthi abathathe iwundlu. gore ha ba nke Uthi lamb. uthathani iwundlu elincane. O re nkang lamb ye nyane. Uthi nurse this Athi ni le totose. Uthi make sure ukuthi alibi nesici. A re etswa jwang gore a le Okusho ukuthi tshilafale, alilimali. gore a le You gobale? must nurse it Kufanele and nilinake, give it food nilinikeze and ukudla, take care of it. nilinakekele. Uthi maselikhula Ora khulile setse le godile, uyabatshela ilanga wa ba jwetsa ka letsatsi ukuthi nini gore neng lapho khona kuzomela ukuthi balibulale leli mo ne wundlu. tlamele ba le hlabe. Uthi bese maniqeda Ore ha le ukulibulala, fetsa le tlhaba, you're gonna take the blood le of tlo this nka lamb. madi a yona. Uthi nizoqobisa leli A re wundlu le tlo tlotsa leane emnyango yenu. mabating a lona. Uthi ngizothumela the angel Ora of ke death. romela lengeloi la Uthi lefu. malihamba A le re ha le ngilosi tsamaya lengeloi, lapho khona mono kunegazi. ho na le madi. Uthi I will pass A over. re tla feta. He Hallelujah. gives Moses specifically this instruction. Wanikeza uMose lo mlayelo. The Lord said to Moses and Aaron, Inkosi yathi kuMose no-Aroni, this month will be the first month. la nyanga izoba It inyanga will be the yokuqala. first month of the year for you. Izoba inyanga yokuqala It wonyaka didn't wenu. matter which year it was. Bekungenandaba unyaka muphi. Uthi tell abantwana bakwa-Israyeli Alijwaja bana on ba-Israyeli this 10th day of ukuthi this month. losuku lweshumi lale If nyanga, that month was August uma for leyo them, nyanga kwaku-August, bekazothi on the 10th of that ubezothi month, which is the month of August. Okuyinyanga ka-August, Uthi kubo, you must take a lamb uthi kufanele on nithathe each iwundlu, household, indlu a nendlu, lamb per house. Indlu If the nendlu. household is too small for a Uma lamb, indlu incane for they will iwundlu, share with their neighbors. bazocazelana You should nomakhelwane. divide this lamb Kufanele in balihlukanise, proportion to the number of people balihlukanisele who inani will be labantu eating it. abazobe Okusho ukuthi they are belidla. going to eat the lamb. Okusho ukuthi bazodla But the iwundlu, blood kodwa kumele igazi ligcobiswe ezindlini zabo. Uthi you should keep watch athi kufanele nibheke, over it nilibuke until the 14th kuze day kufike usuku of this lwesi-14 month. lale nyanga. At the twilight of the Athi day, ngokuphakama the whole kwelanga, assembly, athi the sonke whole isikholo, community sonke will have to umphakathi slaughter this lamb. kuzofanele uhlabe iwundlu, And they should take some blood bathathe and igazi put it on their doorstep. balibheke That emakhothameni. was salvation. Leyo Because when the kwakuyinsindiso, Lord, ngoba no, when inkosi the angel lobumnyama, noma the angel labutho of death came lingeloi and it lalomswisi passed over. ladlula. Ekusho ukuthi kwakunezindlu Utsho re ho na le dintlo ezingenalo tse igazi. neng se na le madi. Okusho ukuthi malifika kulezo Etjho ha zindlu fihla dintlong tseo, kwangatholakala gazi. hwa sa tholahale Kwamele madi. igazi lichitheke. Madi a ne tlamela Because tshologe. alikho igazi Ka hobane ha elichithekile. hona madi a tshollotseng. Every household Ntlo ne ntlo tholakale ho kungenagazi. tholahala ho sena le Kwamele madi. kufe the Ho firstborn. tlamela ho tlhokafale But di-firstborn. kubantwana Empa bakwa-Israyeli ho bana ba Israel, lapho khona bekusekuchitheka mone nna o tsholohile madi, akufanga muntu. hwa fa motho. Kwafa the lamb Ho shwele instead lamb. of umuntu. E thole hore motho Ezindlini ba dintlong eGibhithe kwamele Egibita kuchitheke e igazi. tlamela o tshologe madi. Oh, bazalwane. Ah, That bangcwele, was our salvation. leyo kwakuyinsindiso Ukuthi yethu. kwakumele kufe E ne thina. tlamela But esikhaleni sokuthi kufe thina kwafa uJesu. Kwakumele kushawe mina because I am a sinner. Uthe uminister uNoxolo wathi ekuseni when he was sharing this, wathi he did not die just for the Jewish, but he died for the sinners. Kodwa wafele He died bezoni, for me and he died wafela for mna you. nawe. The angel of death is Ingelosi there. yokufa And as it passed over, ayinokudlula. there has to be blood. Kufanele kube There negazi, has to be blood. kufanele kube So kunokuthi negazi kufe thina, gore ho shwe rona, kwaba ne-exchange. kwaba Just nokushintshisana. as you received Njengalokhu Christ, mamukela we then uKristu, have to walk in him. hambani After nikuye. we receive salvation, Manamukela after the insindiso, Lamb of God have been slaughtered, senihlatshiwe now iwundlu, they have been saved. manje Now sekusindisiwe, they have been made manje abantwana. bayenzwe Now the bana. covenant with God Isivumelwano has already noNkulunkulu been established. Lithi sesimisiwe. iBhayibheli, walk in him. Hambani They kuye. had to now walk Kwakufanele bahambe in manje God. Lithi kuNkulunkulu. iBhayibheli, as bephuma eGibhithe, Ibhayibheli hamba because Gibhithe, as they were eating the lamb and the lokhu bread, bedla iwundlu, wathi uNkulunkulu Lidleni libophe A re ikhali. Modimo le ife Nigqokile icathulo. Le apere Nipakishile imithwalo. A le pakishitse Because when merwalo. there is salvation, Ngoba you need makunensindiso to be ready to move. Kufanele ulungele You need to be ukuhamba. ready to leave your Kufanele pastor. ulungele ukushiya You need to be imuva ready lakho. to leave your comfortable Ukushiya environment. ukunethezeka You need to kwakho. be ready to move Ulungele and ukuhamba. lose some people. Wena ushiya abantu Wathi kuba abathile. maniqeda A re ukulidla, ho bona le you fetsa are ho ja. moving. The Niyahamba. walking in Him Ukuhamba kuye. means you have to Kusho ukuthi move. fanele Wathi uhambe. mfundisi ngelinye ilanga, A re moruti one of letsatsi the le lengwe. sermon that I've missed, Enye wathi yeyintshumayelo. ungabowakha A re o ska ba wa indlu akha yakho ntlo ya in hao. front of your past Phambi because you will lakho. easily go Ngoba back. uzobuyela So there kalula was no way kuye. they could eat the lamb Bengenandlela and yobuhlungu. remain in Egypt. Bahlale The eGibhithe. miracles were done. Kufanele God has already dealt uNkulunkulu with the gold. usekwenzile No noNkulunkulu. more hour. Akusekho They had to hora stay in Egypt okufanele bahlale because they eGibhithe. might go back. Okufanele babuyele. Walk in Him. uNkulunkulu kuye. Uyabakhipha eGibhithe. Wabansa eGibhithe. They walk in Him. Bayahamba Lithi kuyena. iBhayibheli ebusuku Bibili re bosiu. waba insika yomlilo. Uyinabamullo. Emini waba Motshehare. insika yefu. Abaliru. Walking in Him. Babehamba Lithi kuyena. behamba Re ha ba in the tsamaya. wilderness. Ehlane. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu Modimo. wabagwegwisa. Abantsha Wathi tseleng. ningahambi ngale ndlela. Tsamaya ka yena. Hambani ngale Empa ndlela. tsamayang ka Ngoba yena. siyagwegwisa Ka kule hobane wa ndlela. ntshanga tseleng. Asihambi nanoma A re tsamaye kanjani. jwang kapa jwang. Sihamba at His Re will. tsamaya ka We lentswe do la hae. as His will. Re etsa We ngentando say yakhe. as His will. Sisho lokho esho yena. Uthi uNkulunkulu, Ore Modimo, park here. imani la. I want to show Pharaoh something. Ngifuna ukubonisa uFaro okuthile. Park here. Into yokuthi I imani want to lapha. see something. Ngifuna ukubona The Bible okuthile. says uNkulunkulu Bibili re Modimo wanted to confuse the ufuna enemy. ukuhlanganisa isitha. Hallelujah. Hallelujah. Uthi park here. Uthi imani la. The place of it was in front of Pi-Hahiro, Indawo yakho phambi between kwePiha. Migdol and the sea, Nidonne in phambi front of kwelwandle. Baal Zephon. Phambi Uthi kweBhasefon. set up camp there Uthi imani in lapha. front of the sea. Nime phambi Pharaoh will kwelwandle. think to himself uFaro that uzoyicabangela Israels are lost and ukuthi Israel confused ulahlekile in the uhlangahlanganele land. ezweni. Oh, Bazalwane, everything is God. Just make sure you pack your bags Qinisekisa uthwala and you imithwalo leave. bese uyahamba. Because kuzoba nalapho Go tla ba le mono. uNkulunkulu azovulela Modimo iminyango, a tlo bula avulele mabati. isithi, A dumele bafike sera. bakokode. Ba fihle ba noke. Your past will come knocking. Imva lakho lizoza likokode. The problem is Inkinga ukuthi umuntu usindiswa namhlanje. motho uphuluswa kajeko Makumele athuthe a itlamela thuthe yena usakha yena usa aga in front of i-past. phambi kwemva In front lakhe. of izinto uNkulunkulu sekamsize Phela kuzo. Modimo ntho tsa mo thusitseng ho tsona. Ubuhlulwa utshwala O boela ungakasindiswa. notlhola ke bojalo sa pholosi. Ususindisiwe. A setse o Pack your pholositswe. bags and go. Pakisha ikhwama. Don't keep on surrounding Ungaloku yourself with uzisondeza the same friends. nalaba bangane. Fana nomuntu O tshwana le motho owakhe e-next door owakhe next when you door. were supposed to move far Lapho away. kufanele ubalekele kude. Uphumile in worshiping the O ancestors. tswile o rorisa But badimo. umsamo usasekhona. Empa mosamo o santsane You o le are teng. parked right next to your past. Wakhe phambi kwelimuva Msamo lakho. uyobuya futhi ukokode. O ile ho kgutla o seng o kokota. Uthi I'll make Pharaoh stubborn. Uthi ngizokwenza And he will iqiniso chase inhlise them. uzobagijimisa. One thing I love, Bazalwane, is when you are being obedient to the word of Into God. engiyithandayo uma ulalela izwi As you keep likaNkulunkulu. walking in Christ is not easy. Lokhu kungelula ukuhamba Walking in kuKristu. Christ, Bazalwane, means sacrifice. Ukuhamba kuKristu kusho Walking in ukuhlatshela. Christ means you need to learn. Ukuhamba kuKristu kusho kufanele Ukuthi kufa ufunde. wena. Gore Faro yena Kuphila uKristu kuwe. ophila Kristu wena It's not easy. akulula There is grace. kodwa kunomusa. There is grace. Kodwa Bazalwane. kunomusa. There is grace. Kunomusa. Trust God. Themba uNkulunkulu. Phuma Itswa and walk in Him. uhambe And kuyena. Ubheke makahamba. Esebenza ngempilo yakho. Abereka ka bophelo ba hao. Lithi babalandela abafaro. Ba ba latetse And bofaro. that was simply because God Kwakungoba uNkulunkulu wanted to destroy their wayefuna past. ukubahlakaza Because uFaro. bebazohamba Ka banne ba tlo tsamaya. baqhubeke bahambe Ba endleleni. tswela pele tseleng. But Pharaoh, Kodwa uFaro the Egypt will still follow them. amaGibhithe ayesezobalandela. Angaze eGibhithe bayenza kanjani. Akithi Gibhithe bayenziwe jwang? Ngoba mfundisi Phamusa ukulandela abantwana bakwa-Israyeli Go latela bana ba Israel. akuphumanga kuphela amasosha Ga go a tswa masole fela nama-chariots le but dikoloi. nenkosi yakhona Le yaphuma. kgoši ya teng ile ya tswa. Okusho ukuthi kwafa kwasala. Se se tjho hore go shwele eng I'm sure kapa eng. kwasala omama Go setse bomme nabantwana. le bana When mohlomong. they were following abantwana Ha ba ne ba bakwa-Israyeli, latela bana ba Israel. ulwandle olubovu luvuleka. Lewatle le khwibidu le Bendlula buleha. abantwana Ba bakwa-Israyeli. feta bana ba Israel. Bengena amaGibhithe. Ba tsena Ulwandle Baegipita. olubovu lubavala. Lewatle le ba kwalela. Kwafa kwasala. Go ile gwa tjwa eng le Angazi eng. ukuthi bayiphetha ngani. A ke tsore ba feditse jwang. But God, Kodwa when uNkulunkulu he brings you out, uma ekukhipha he wena shuts the door behind you. uvala umnyango Because ngemuva. whoever king that was gonna rise Ngoba at yini Egypt noma yiphi inkosi will not eyezovuka know abantwana bakwa-Israyeli. unaka se ba tsebe bana ba Will have no Israel. business ngabantwana Wayengabi nento bakwa-Israyeli. enokwenza nabo. So the Red Sea, when it opened, Ulwandle olubovu luvuleka it was never remained open. alihlalanga But yathi livuliwe. sebandlulile bangale, Ithe sebasethi the Red Sea bafitile had to close. ulwandle olubovu That means your lavaleka. past, Okusho ukuthi as imva you are lakho walking in Him, okuhamba kuye God is closing it. uNkulunkulu When uyalivala. usakhalela abantu Wena abakushiyayo, unela batho kanti bawushiya God closing your kanti past. uNkulunkulu evala Because imuva from the tomb, ngoba ukusuka there is a ethuneni journey that you need to take, kunohambo which okufanele is an uluthathe overflow, okuyinto which is yokukhithika the fullness of God. okupheleliswa There's a journey kaNkulunkulu that you need to take. kunohambo odinga kuluthathe. So when God delivers you, uNkulunkulu He ekukhulula cuts off your past. unqamula imuva lakho He shuts the door behind you. uvala umnyango emva kwakho. Now stop revisiting Manje yekela ukuloku uvakashela because it has already been removed. ngoba isisusiwe. Just as you received Christ, Njengalokhu namukela be uKristu rooted. Now they have walked with Christ. hambani They have kuKristu walked with God. bahambe They are noNkulunkulu walking with God in the Ukuhamba wilderness. noNkulunkulu Now they ehlane had to be rooted manje bekufuna because they are walking baqiniswe nomuntu abangamazi. abantu bathi abantu Eh, there is a danger, bazalwane. I kunobungozi know as we are seated here, ngiyazi uma uhleli lana kunabazalwane abathi angikakamboni hona le uNkulunkulu. badumedi ba ngakusomboni They're Modimo still rooting that following that basaqiniswa should okulandelayo follow. Where you're okufanele gonna need kulandele to know God for lapho yourself. uzodinga ukuzazela Where you're gonna uNkulunkulu need to see God for yourself. uzodinga ukufuna uNkulunkulu And the kuwena rooting, noma the ukuqiniswa rooting process, noma indlela it will yokuqiniswa require you izobiza to wena eat the word. ukuthi You ubisise will not know God awuzukumazi if you uNkulunkulu don't eat the word. uma ungalidlisi Kwamela uMoses nobatla anyuke Moshe intaba yaseSinayi anyuluwe thaba yaSinayi ehle nezwi athe wena likaNkulunkulu ilintswi la Modimo imithetho eyishumi melao elithi eleshumi iBhayibheli uNkulunkulu wayibhala e yena Bibele Modimo e buetse yena ngesandla ka sakhe, letsoho la the hae word of God izwi himself, likaNkulunkulu for you uqobo to be rooted. ukuthi wena A man uqiniswe shall not live by bread alone, umuntu akayukuphila but ngesinkwa by sodwa every word kodwa ngalo lonke that izwi proceeds from the mouth eliphuma of emlonyeni God. kaNkulunkulu. Jesus is the bread of life. Jesu isinkwa sokuphila. Manna also came daily Imana Yesu usuku when nosuku they were walking with Christ, lapho behamba while they were noKristu walking in Him. lapho bebehamba Lithi iBhayibheli bekuye ngelinye ilanga kwafika indlala. Bibele likatsatsi leo Bakhala fihlile tlala kuMoses. ya fihla Wathi uMoshe uNkulunkulu kusasa ekuseni. a re ka hosane ka moso Athi they must just pick up what they need. bafanele badobhe The abakudingayo word of God. izwi likaNkulunkulu And uthi kubo they mustn't try to keep it. Uthi when they collect the manna, uthi bangazami ukuyigcina it is only mabeyiqosha for a day. ilungele usuku Okusho ukuthi lunye manna came daily. Okusho ukuthi imana yehla usuku If they try nosuku. to stir it, Uma bezama ukuyigcina Ibibola. ineyibola. Yesterday word is not enough for Izwi today. langemuva izolo lanele You namhlanje. cannot live on yesterday's Ungaphile manna. ngemana Every yayizolo. morning for you to be rooted, Njalo ekuseni ukuthi you need uqiniswe. the new manna every Udinga imana Sunday. entsha usuku You need nosuku. new manna every Wednesday. Udinga imana You nemana need every ulwesithathu. manna every day. Udinga imana usuku nosuku. To be rooted in Christ. Ukuqiniswa. There is no being rooted. Akukho ukuqiniswa. For you to get to the fullness of Ukuthi overflow. ufike For ekuphelelisiweni you to be filled kokuchichima. with thanksgiving. Ukuthi ugcwale Angeke ngenjabulo. ukwazi ukufika lapho Ukasifihleli mo. without eating Christ. Hlela ukudla Uyama Kreste. ngelinye ilanga. Ungathathile Uthi lingwe. nina Ore nna ningilandela ngoba ke latela ka hobane nginiphe isinkwa. ke le file You saw me marotho. multiplying bread Ngibone and fish. phindaphinda isinkwa Uthi leso nenhlanzi. sinkwa Uthi le burotho bo akusimpilo. asibuphilo. Athi mina Athi kodwa nna isinkwa ke sokuphila. burotho ba Odla bophelo. mina Ya ja nna akasoze. akasithola woma. The bread of life. Isinkwa And to be sokuphila. rooted in Christ. Ukuqiniswa kuKristu. They also drank water. Phuza namanzi. Right, Mvangeli? There was a time where there was no water. Kwakunesikhathi As they were kungenamanzi. walking in the wilderness, Behambe ehlane. uthi uNkulunkulu utshela uMose Modimo o jwetsa ukuthi Moshe. hamba uyokhuluma nalela A dwala tsamaya o bue le and lejwe lele lizokhipha le amanzi. tla go ntshetsa metsi. And that rock, when Paul put it in the book of Corinthians Lejwe leo chapter 10, Paul ha le beha bukeng ya Bakorinte, uthi all ate the same spiritual food. athi bonke badla Uthi ukudla and kamoya. all Athi bonke drank the same spiritual drink. baphuza amanzi They okufanayo. drank from a spiritual rock. Baphuzwa kulelo dwala la That moya. rock followed them. Lelo dwala And the rock labalandela. was Christ. Lelo dwala lalinguKristu. Liyadliwa izwi, bazalwane. Lajiwa lentswe. Hallelujah. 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 So when they Hallelujah. were being rooted, Lapho and it came beqiniswa a season where beonya khona, wafika Christ was already there. Kristu wayesekhona. So before uba nesidingo, Pele o ka tlhoka Christ has already made provision. Kriste sa entse teng e be I want to gona. wrap up. Ufuna ukuvala. Build up in Christ. Akhelwa kuKristu. Build up in Christ. Akhelwa Be kuKristu. rooted. Uqiniswe. A builder does not rush a foundation. Owakhaya akasidatamisi Mostly there was a isisekelo. building like Santini Biako, Mane nowagiwa Sandton. eduze kwemall lapha, Haufi le mall mono. eBenmore. Ebenmore. I think for 2 or 3 years, Ke nahana two ya they were ya just ngwaga doing the bebe foundation. busy ne-foundation. They were just doing the Be busy foundation. nesisekelo. Yes, the building is long. Ona isakhiwo It did side. not even take that much time Akwathathanga nesikhathi for the esiningi building to go up. ukuthi isakhiwo But sinyuke. what took more time? Kodwa kwathatha It was the isikhathi eside foundation. So kwakuyisekelo. sometimes Kwezinye iy'khathi delay is not denial. ukubambizelwa kona It's a ukuqatshelwa construction. God kukwakhiwa. is building something in you uNkulunkulu wakho okuthile that kuwena not even storm ongeke kwakumisa can destroy it. okungaqisa nokachitha. Cela sisukume sizothandaza. Re emele ka maoto re Egameni rapele likaJesu. ka lebitso la Jesu. There's a location, Kunendawo Baba Mlangeni, because I was trying just to summarize. Ngikhiphe izinto ey'ningi ngizwe ukuthi no man, this message is too long. But there was one place that struck me. Kunendawo You see, engimangalisile. when abantwana bakwa-Israel, Abana ba-Israyeli after 40, I think it was almost 35 or 30 years, ne go lata ngwaga e 30 sebeseduze kweKhanani. setse ba gaufi le There is a Kanana. place, Go bazalwane, na le tulo lapho khona bafika. mono ba ile ba And the fitlha. Bible says, Bibele e re kuseduze kweKhanani. ke gaufi le It's Kanana. called iKadesh Barnea. E bitsiwa ka Kadesh Lapho khona Barnea. bafika and they camped Mono ba there. ile ba fitlha ba dula And mono. lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi kuMose, Bibele re Modimo a re o send out Moshe 12 spies thumela to iy'nhloli go and enter Canaan ukuyongena and go iKhanani and inspect the land. balihloliswe. Oh, bazalwane. Ithi iBhayibheli they were filled with fear. Ibhayibheli bagcwele Babuya ngokwesaba. nomlayezo. Bahutla le Bathi molaetsa. ubisi lona lukhona. Ba re meleka o But teng. inkinga ukuthi there are giants A re there. bothata go na We are dikwetla like mono. grasshoppers A thina in front of sizintuthwane. those giants. Mawusibhekise kulabo And bantu. they were filled with fear. Babegcwele And they ngokwesaba. were not able to trust the word of God. Abakwazanga ukuthemba izwi likaNkulunkulu. And they could not enter Bebekwazanga because they ukungena. did not have faith in the word of Ngoba God. balikholwanga izwi uNkulunkulu wathi likaNkulunkulu. nginikhiphe eGibhithe. Modimo o itse ke le ntswa Nginisa Egepita. ezweni lesithembiso. Nisa lefatsheng la And along the tshepiso. way, they were Endleleni filled with fear. babegcwele They were ukwesaba. filled with unbelief. Babegcwele And they ukungathembi. did not enter because they Abangenanga had no faith ngoba babanga in the nokukholwa word of God. ezwini And without likaNkulunkulu. faith, Ngaphandle it is kokukholwa impossible to please God. akwenzeki ukumthokozisa They saw uNkulunkulu. the same land, Babona lowo all mhlaba 12 spies, but imihloli 10 of them saw giants, kodwa eziyishumi but sabona only two iqhwaga of them saw God. bathi zimbili sabona Same uNkulunkulu. environment. Kodwa babona izinto ezihlukile. Tulong e tshwanang ba bona ntho tse sa What you tshwaneng. see depends on what you believe. Okubonayo kuncike Oh, bazalwane, ekukholweni. what you see Lokho okubonayo will be influenced kuzoba ngokuthi nomthelela wena ukholwayo. gore wena o dumela Abanye eng. bazobuka intaba Ba phambi bang ba tlo kwabo. sheba thaba Kodwa pela bona. abakholwayo Abadumelang bazobona intaba ba that tlo can be bona shifted unto taba the e sea. ka What you tlosiwang. see Okubonayo is influenced kuzoba by what you nomthelela believe in. ilokho okukholwayo. Because fear ikhulisa inkinga. Faith Ukholwa. magnifies God. Iphakamisa So make uNkulunkulu. sure that you Qinisekisa are not filled with fear. ukuthi awugcwele Because ngokwesaba. fear is a khulisa inkinga. Ngoba But it is only faith kodwa ukholwa that magnifies God. phakamisa uNkulunkulu. So don't let what you see Ungavumeli okubonayo cancel what you believe. kucishe okukholwayo. They now wanted to go back. Babesefuna ukubuyela emuva You manje. see, when Paul says, just as you received uPaul Christ, mayethi manamukele walk uKristu in him, hambani be nikuye rooted in Christ niqinile in kuKristu. such a way that going back won't be an option. Ka tsela hore ho kgutlela morao e ka se Be hlola e ba rooted. monyetla. Unto Niqiniswe. Jeremiah, be rooted like a tree Athi niqiniswe that is njengesihlahla planted by the river. esitshalwe Uthi every ngasemanzini. season it's Uthi green. ngaso sonke isikhathi silihlasa. Make sure Qinisekisa ukuthi it is not your disbelief ukuthi akona and it is ukungakholwa not kwakho, your unbelief akona ukungakholwa that kwakho removes you from Christ. okukususa kuKristu. Because we are moving from the tomb Siyasuka ethuneni into the Canaan, siya which is eKhanana the overflow, which is okuchichima the fullness of God. okuphelela kaNkulunkulu. We are moving to the houses that we did not Siya build. ezindlini esingazakhanga. Uthi Jesu, Jesu uri I have come ngizile that you may have life ukuba nibe nokuphila and have it in abundance. ukuphila okuchichimayo. And this bazalwane will require you to be obedient. Lokhu kuzokudinga ukuthi ube umuntu othobela izwi. The walls of Jericho, Iy'ndonga zeJeriko Baba Mlangeni, they didn't fall ngoba bebanamandla, adiye ka hobane ne ba na le matla but they fell because they had faith in the word of empa God. di wile ka hobane ne ba dumela ho They lentswe la fell Modimo. because they believed God. Di wile ka hobane ba dumetse Modimo. They had faith. Ba be nokholo. Thank We you, need to be Jesus. brethren that are going to trust in the Lord. Sidinga ukuba abazalwane Even bazothembela when we are eNkosini in our dark season, nanoma sisesikhathini we need to be sobumnyama abazalwane who are going to be obedient. re be badumedi ba tlo theletsang. And the obedience will bring down Ukulalela kuzokwehlisa Walls. izindonga. Your obedience will take you out of the Ukulalela kwakho midnight hour. kuzokukhipha kuleso simo. It is not your strength. Akona amandla akho Because in Christ, ngoba kuKristu izimpi zilwa ngokuhluka. dintwa di lwana ka o sa tshwane. Hallelujah. Hallelujah. So in the wilderness they ate manna, Ehlane badla imana but in Canaan badla the fruit of the land. empa Canaan ba ja di-fruits tsa In the book lefatshe. of Joshua chapter 5, Ncwadi kaJoshua chapter the 5 manna stopped. imana But yanqamuka because the manna has stopped, kodwa ngoba imana doesn't mean inqamukile they stopped eating. eating. Akusho ukuthi bamise ukudla. Because God moves you from Ngoba survival to uNkulunkulu abundance. kukusisa kokunye kusekokuningi. We are not just called to survive, bazalwane, Awuzobiza ukuthi wena uphile, but we are called to overflow. kodwa sibizela ukuchichima. So in Egypt they were saved. EGibhithe In the babesindile. Red Sea, impilo zabo zaguquka. Lewatle philo bona And they learned to bulukulukile. walk in Christ. Bafunda ukuhamba In the bekuKristu. wilderness they were tested. Ehlane bavivinywa. Mabafike Kadesh, Abafihla Kadeshi. they were challenged. Babethele But mabangena eCanaan, Emva habatsena they were Canaan. victorious. Babengabanqobi. Don't stop halfway. Ungayekeli phakathi kunendlela. This is a journey. Lolu hambo. But many stop halfway. Abaningi bayaliyeka endleleni. Bengizosho lokho namhlanje. Nikitlotshose ubusimbona. Ukuthi bakhona sisindisiwe. Gore ba teng re But abanye pholositswe. they are stuck in the Empa ba wilderness. bang ba sa le mannageng. And the Bible, bazalwane, abantwana bakwa-Israel, it took them 40 years Bibele re bana ba Israel ba nkile because they 40 did years. not know God. Ngoba bamazange It was not uNkulunkulu. ukuthi uNkulunkulu wayehlele ngaleyo E ndlela, ne se gore Modimo but na he entse ka wanted tsela them eo. to know him. Kodwa wayefuna Don't bamazi. prolong a season. Unganwebi Don't isikhashana. prolong your dark Unganwebi inkathi midnight hour. yobumnyama bakho. When God has said Uma uzofika uNkulunkulu la ayithe utlofihla undlule mona, egodini lethunzi o lokufa. fete esikotini salifu. Don't prolong it. Ungayinwebi This is a wena. journey. Uhambo We lolu move siyahamba from glory to glory. sisuke enkazimulweni We siye come out enkazimulweni. of Egypt. Siphume We come eGibhithe, out of stagnation. siphume ekumeni We ndawonye, come out of unbelief. siphume ekungakholweni, And we move into Canaan, siye eKhanana, into the overflow. siye ekuchichimeni. Bengizosho lokho namhlanje. Nekixoxo sekusiwo. Don't stuck in the tomb. Ungahlali ethuneni, Don't stuck in the tomb, bazalwane. ungahlali ethuneni. Sunday is coming, we will say uJesu uvukile. Sontaha ya tla re But tlabe the re truth Jesu o of the matter tsohile. is you are still stuck in your Nnete you e are re still wena stuck. o tlabele o santsane o emisitswe Don't lebitleng. stuck there. O ska dula lebitleng. This is a journey. Uhambo lolu Just as you received Christ. lokunamukela uKristu Until you get to a place where you say Christ is all in o all. fitlhella mo tulong gore As I was Kreste ke preparing tsohle. for this, the Holy Spirit said, yes, the theme Ha ntse ke lokisa mo it's halelang ho powerful and it's loud. e na le matla But futhi there are people every iyakwenetsa. time when he says Christ is all in Kodwa all, kunabantu bathi uKristu yikho they konke look at kukho the konke. doctor's report Babheka incwadi and they're kadokotela asking themselves, how is Christ all in all? bayibuza ukuthi kanjani When I am sick, uma how ngikugula can Christ be all in all? uKristu angaba Don't yikho get konke. stuck there. Ungahlali lapho. Move Hamba just as you receive Christ. lokunamukela uKristu. Walk in Him. Hambani Past nikuye. the walking. Ukuhamba Be kuye. rooted. Niqiniswe. Past being rooted. Dlula And be ukuqiniswa. built up. And you Wakhiwe. won't get to the building up Mawufike if you are kwakhiweni. still just walking. Uma usahamba nje. Ngicela uzothandaza egameni likaJesu. Siyathandaza bazalwane. You know yourself, you know impilo yakho. Re a rapela o tseba bophelo ba hao, e tseba This wena. conference is for that. Le ngqungquthela Ukuthi ke ya lokho, siyibuke thina. gore te ishebe Because rona. at the end of it, Mafelong a we do yona, not want to be the same. a re batlo tshwana. Uthi umlayezo keep walking. Molaetsa o re tswela pele o Just as you have tsamaya. received Christ, Lokwamukela uKristu, walk in him. hamba ukuye. I want to pray nabantu. Ke batla ho rapela le batho. Into that will stop many of us, as Pastor Tats Esho, that will stop many of us from receiving the future promised Ntho e tlo kgaolang hore rona re amohele ntho tse tshepisitsweng. is because of the past experience. Into e senzakalele ngemuva noma So that's why imuva the very lethu. first thing esibizelwa kuyo is Ke to ka hoo walk. ntho ya mathomo Because ke tla sonke tsamaya, ka we hobane have a bohle past esasuswa re kuyo. na le ka momorao wa rena. So I want to pray nabantu. Ke batla Depending rapela le ukuthi wena batho umi kuphi. Gore wena o eme kae. Khona bangakaqali ukwamukela uJesu. Go na le ba so simoleng go amogela Lithi Jesu. njengalokhu nimamkele. E re tshwantse le mo So the very amogetse. first point Thomathomo are people abathi, "I don't know the Lord. Ke batho ba reng ga ke tsebe Morena. I have never been saved before." Angikaze ngisindiswe phambilini. I don't want to assume Angifuni ukuthi because you ukucabangela came to church ukuthi ngoba uze ukuthi you are born enkonzweni again. ukuthi uzelwe The Bible kabusha. says just as you have received Bhayibheli him. lithi lokunamukela So that's the uKristu first step. into yokuqala I want to leyo. invite anyone Ngimeme othi mina wonke. mfundisi bengingakafiki Ya kule re moruti ne ke of so receiving fihle him. ya go mo But tonight amogela. I've made a decision. Kodwa namhlanje I want ngenza to isinqumo. experience this Christ Ngifuna ukuzwa lo who is Kristu all and in all. oyikho konke I want to kukho begin to konke. Experience what he brings Ngifuna empilweni. ukuzwa lokho ekuletha bophelo. I want to receive him Ke batla mo as my Lord mamogela and my Savior. abe inkosi If you know ukuthi yami. that is you, please come forward. Ha o tseba Ungasabi. ke wena yo. If you know ukuthi I've not started the Ha o journey. tseba ke so simolole. Kukhulunywa ngokuhamba, Ho bua ka ho kukhulunywa tsamaya. ngokugxiliswa, Ho bua ka ho kukhulunywa dula. ngokwakhiwa. Ho bua ka ho I've not even akgiwa. came to the Lord. Angikakafiki nasenkosini. If ukhona osho kanjalo, please Ha a come le teng forward a tjho njalo, tlo so that I pele. can move on to the other group Ke of tswele people. pele ho batho ba latelang Egameni ka likaJesu. lebitso la Jesu. Phakathi kobusuku if engekho ngiyaqhubeka. Nhliziyo yam idangele vuka uthandaze vuka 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 Abesibili abathi mina I've come to Christ ngisindisiwe Pholositswe but I remain stuck in the same position. Empa ke dula tulong e So I am tshwanang. still wrestling with my past Ke sa life. hleli emuveni The lami. things engangithi sengiphumile kuzo, they Dintho ne keep ke on re coming setse ke back tswile ho empilweni tsona, yami. di ntse di boya bophelong I want ba ka. grace. I need grace tonight to Ke dinga keep walking. umusa wa kuphuma I need kuleyo grace to nto. move. If that's you, Makuwena don't know loyo. what is it. But if you know deep down, God, I've received the Lord. Mawazi ekujuleni But ngamukela inkosi. I find myself dealing with the things Kodwa engaphuma ngisayithola kuzo. ke shebane le ntho tse ke tswileng ho tsona. Khona abantu uNkulunkulu abasizile Ho na le wabakhipha batho Modimo a ba ntshitseng. Ey'ntweni, but they keep on going back Dinthong empa ba themselves. ntse ba ikgutlisetsa Bakhiphe hona. etshwaleni, they keep on O going ba ntsha back. bjaleng ba kgutlela Bakhiphe morao. emantombazaneni, they keep on A ba going ntshe back. banyaneng ba ntse ba kgutlela morao. Ubakhipha ekuhlebeni, they still keep on A going ba back. ntshe tshebong empa ba ntse ba kgutlela If you know mono. ukuthi there's something that keeps on Ha o chasing tseba me, ho na le ntho e o mathisang. I want the Ke grace. Come batla forward, mohau. sizothandaza. Tlo ka pele re rapele. You must be honest with yourself Kufanele ube neqiniso because you kuwena. can lie to us, Ngoba ungasitshela thina but you amanga. cannot lie to the Kodwa Lord. ungayiqambela amanga He can wena. see you. Uyakubona. I've received the Lord, ngisindisiwe Ngimamukele mina. uNkulunkulu ngisindisiwe. But I keep on dealing with izinto engikhishwe kuzo. Empa ke ntse ke shebana le ntho tse ke ntshitsweng ho tsona. Can I also pray nabantu Ke rapele le abathi batho ngisohambeni ba reng ke leetong but I've not been rooted. empa a ke so Kancane rutiwe. kancane Ganyane I keep ganyane on experiencing ke ntse ke utlwa ukuwa lapha ho wa nalaphaya mono le because I mono am not rooted ka hobane yet. ha ke rooted. Bazalwane, rooting is difficult. Ukugxiliswa Izodla kunzima, kuwe. e tlo ja ho wena. But once you are rooted, Kodwa mase ugxilisiwe, no matter how great storms come, noma izivunguvungu no matter zaba how much kangakanani, wind come noma against you, ngabe umoya you shall remain ungakanani, standing. uzohlala Because the umile. power to stand Ngoba amandla against okuma everything nayo empilweni yonke into is that your yobupilo, roots must grow down ukuthi in Him. impande zehle zishone phansi. Asimanga because we strong. Riyema ka hobane re na le Simile matla. because impande zethu Riyema ka zehlile hobane zaya di-roots kuyo. tsa rona di theohile If you ho say, "I yena." need the grace to be Ukuthi rooted, ngidinga umusa I need the grace to wokugxiliswa, do everything umusa wokwenza edingakalayo konke ukuze impande zami." etlhokahalang ukuthi Come forward, sizothandaza. oza ngaphambili Come sithandaze. forward. The last group I want to pray with Batho ba mafello is the group abathi ke ba reng ngizwa umsindo omningi empilweni yami. Kutlwa modumo o montši Ngizwa bophelong izinto ba ka. ey'ningi as if everything is Ke breaking utlwa apart. ka re ntho tsene di a phatlhahala. Ngizothi it's the building up. Ke re ke o The agiwa. last stage is the building up. Eyokugcina It's when yokwakhiwa. God begins to shape you into what He wants you Ke to mane be. Modimo a thoma ho And the etsa problem se is when se God renews or builds you up, Inkinga He has to makakwakha, first break some things. kufanele akuphule into Sathane ethile. besezenzile empilweni yethu. Sathane So it is nasesebenze. painful. Kubuhlungu. It is painful ukwakhiwa, Kubuhlungu but kudinga wakhiwa. abantu asebegxilile. Empa utlhoka batho ba Then building dutseng. becomes easy. Ukwakhiwa kuba Mangabe lula. you know ukuthi God, I'm experiencing a lot of turmoil empilweni Modimo yami. ho na le boima I think ba I'm in a bontsi. season where I'm being Ngicabanga built. ukuthi ngisesikhathini I need grace to sokwakhiwa. continue on. Ngidinga umusa wokuqhubeka. Oza phambili sizothandaza. Hloka pele re rapele le wena. Sizoya ekhaya egameni Ka likaJesu. lebitso la Jesu. Opening opportunity for wonke umuntu othi Ke ngidinga bula monyetla wotlhe motho kukhona la engifithe ya khona. gore ho na le mo ke kenang gona. Phakathi siyathandaza ngobusuku nhliziyo yami idangele vuka uvuka uthandaze vuka uvuka uthandaze in the middle of the night when your heart is broken, rise and pray, rise and pray, rise and pray, rise and pray, rise and pray. One thing about ubusuku, Ntho ka bosiu it's not forever, bazalwane. Akubona baphakade. Ungaze ulahle ithawula, O ubusuku ska buyadlula. latlhela tolo, bosiu buyafeta. Pastor Tsadi tells us ukuthi Moruti o re ebusuku jwetsa hore bosiu uNkulunkulu wayeyinsika yomlilo, Modimo o na le leru la emini molelo. wayeyinsika yefu. Bosiu o na le So leru whichever la- season you are in, Sonke isikhathi just remember ukuthi okusona, uNkulunkulu ukhona. hopola Modimo Don't o throw in the teng. towel. Raise your hand and pray. Ungalahleli ithawula. Baba, siyathandaza egameni likaJesu. Jesus. Nabo bantwana bakho, Baba, bahlangabeze according to indawo abakuyo empilweni yabo. Abanye, uNkulunkulu, babhekane nezinto ezibalandelayo from their past. Baba, siyathandaza, just as you separated the Egyptians from the Israelites, we pray, Father, may the Red Sea be activated empilweni zabo. Cut them off. We pray for grace that they may continue now to move forward. We pray egameni likaJesu. Baba, bakhona, uNkulunkulu, are moving. Father God, they are praying that may they be rooted. Baba wethu onamandla, may you activate a zeal again, leyo ntshisakalelo futhi yokufuna wena, lowo mlilo wawukhona. Baba, siyathandaza, mawubuye futhi. Let that fire burn again. Let that zeal burn again. Let that passion be activated again. Bagxiliswe. Sikhulekela laba abakhiwayo, the pains of being made. Baba, we pray for your grace egameni likaJesu. Sengiluqalile uhambo. Father, we pray for that grace. Uhambo lwakho olungi. Oh, we pray for that grace. Baqinise, uNkulunkulu. At the end of this conference, yenza okusha luvela ezulwini. Sengehlukene, ehlukene, ehlukene. Yesu obekezela wenza, uNkulunkulu obekezela. Abanye baqala bayithola imboni, abanye abanye baqala indlela bayincosana, bayincosana abayo. Sime ngeenyawo sekhaya. Obekezela, obekezela, Jesu ngo obekezela, Jesu ngo Can we appreciate the Lord tonight? Can we appreciate what the Lord has done in this place? We can do much better than this. Can we appreciate like abantu who have received a word from the Lord? Can you appreciate njengomuntu othi, "I found a word. Ngithola izwi lempilo yami"? Oh, Jesus. The Lord is shifting us, bazalwane. Hallelujah. Conferences are God's way to fast track our growth. We are growing. Tell your neighbor, "I'm growing." Njengoba ungibona manje ngizobe ngingafani kusasa. Tell them ukuthi ngibheke kahle ungibukisise. Kusasa you won't recognize what I'm becoming. Yeah, can we appreciate the gift of God? Pastor Tats, can we appreciate her? God bless you, ma'am. God bless you. What a powerful word. What a powerful word. Wow. Ay, bazalwane, liyashunyayela izwi la ekhaya. Shunyayela izwi la ekhaya. I don't doubt that. A minute. I was telling Minister Mdawe emini, ngithi the gospel is safe with a crop of preachers that are coming out from this house. The gospel is very safe. Hallelujah. Bazalwane, siyabonga kakhulu. We are meeting tomorrow. At least we have a rest yelanga lonke. 4 o'clock we are back here. We are here to praise the Lord. Hayi, sizobe sibuya le kube nikubona kancane kakhulu. Please, kuthiwe after the service kwaze kwashaya u12 ungakabhalisi awusafuni noma ungathi iyashisa lento ingumlilo le inamandla inam ivalele uzosho uzohambe naye ekhaya. Asifune umuntu ozobe seza ngiyacela just to 2 minutes, ngicela u2 minutes, asingeni. If you wanna minister tomorrow, whether it's in song, whether it's in poetry, whether is you are welcome. Please just register. Ukhona usisithandi khona ilona i-WhatsApp date, i-WhatsApp WhatsApp what? WhatsApp number yasesontweni. Just send your name, usho ukuthi uzokwenzani, ungasisurprise ke nawe. Usho ukuthi uzokwenzani, sizosho ukuthi no, siyabonga, sizoyibona ngelinye ilanga. So please, ngo 4 o'clock bazalwane, we are here ntambama tomorrow. We are here to worship the Lord. We are here to praise the Lord. Minister Noxolo will be sharing a word on praise and worship.